Ndaza! Ndaza! Ithi ndindoda! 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 Uzahlala apha efikweni ndithiphele imini ezi-8 ne? Umkhwetha ngaseli manzi, umkhwetha ngalali. Ngokunjalo ke nyakuthi. Hlala apho. Evoye ubona Xolani ntanga zethu. Mama bakunike abathathu kule game. Jonga apha, ndizawuthanda uba ke uqinise isandla kule ntwana yam. Ya, le ntwana icwela ubhetyebhetye mani, icwela uethe-ethe le ntwana. Ngoku ubuyela ntoni kule ndawo? Ngoku ayuzikhumbula iitshomi zakho kanye kubona uba unatshomi apha okanye itsheri yakho. Ndiyakubona uba uyintoni, kodwa wena theni ungakho ukuyivume loo nto? Uyavuma? Uzongcolisa isiko wena pha. Utsho njani akhangathi? Kwatha! Xa fika esiXhoseni, akusithetha izinto zalapha. Nindile mkhwetha.